Karbi Anglong pipi piniberta arjuponi. Nilip APHLC Youth Wing atum pen pherang kyamai ke phapon jangmi poni phai pho arni digon phangchola pen ari sangho atum pen BJP candidate Omor Singh Tiswalong chepa ogdon alam the Nilip APHLC Youth Wing atum pen digon phangcho alangli ke damtang arni pen sitami APHLC song along arpu ke claim pen ajok alangli phan ki Nilip APHLC Youth Wing pen thangna kana hok ave pusi pherang kyamai along ningje pon Tangte Nilip APHLC Youth Wing atumpen Ferangke thengnu kaning jepon alam thile arjuponik sina. Ini Ferangke amai kehang nang ko kathe na puhen lo itum la kado kawe Ferangke ra bitung atum pan itum becho hang apo nai tum nangi chitong don thek apona tum mana kero pilo Nilip press club bitung atum phana asi pini ni tum bikhe koi nani tum phan ke chupha pen ni tum lam the si ni Karbi Anglong ara phan ke chethan ni la hen lo kedam tang apor Nilitum along APHLC Youth Wing President Aki hai Regon Thangcho na penara alang risang hotum patu wiepor Nitum a photo long lo alang nitum MP candidate Omor Singh Tiswalong ke hai long ka chitong dam aso puthak si nitum ahin penlam the si ni Karbi Anglong arat aphan na pen ni levarat aphan nitum ke chithan ni ning ha Regon Thangcho lam jong si chithan lo putang te alang li isi arpu entan pen alang li kame chiklem kle lage pini atum yalam kali lage ajo dingklo yalam lo dipu along nitum leadership training ke do hota alang li ke jongsi la an party phan ka ching hon abang phu APHLC akache song along jongsi alang li la an ka ching hon abang phu ke claim aning ke hang ve ka bang phu putang te alang li APHLC leadership meet dipu long the dung amai ke do hota lang le na chitong onde bon sita alang li asai ka prek along si hadak chitong da mangke la soar ni thosi ke chitong da hasot pen lo ke cheng la pen adun thu youth conference ni le balong the dung all Karbi Anglong di mahaso la dang ni le balong youth conference ki bia hot sita me alang li ar pu ke chiklem pe me pen a joksi alang li phan pini Anstame ar puje klem pe me det lo haso a hot pen bang thor siang thun pinian mang ke klang dak lo je alang li APHLC along nang ke do dun ke pene atli longji mene po phan si alang li klem ro pena pot si alang li ar pu je klem pe me det pena pot si ke dam tang ni pipe is ni pai siar ni alang li phan ar pu pen isun tuklo bon system alang li APHLC amen pen ali ke chu NG phan bor easy patumia por alang li Omor Singh Tiswalong phan di phuan dam si alang li Omor Singh Tiswalong phan chitong dam pen ma flap Karbi man ke do ma flap pen alang phan art chu dam lo jong si alang li APHLC phan si ke claim binong pulote jai ka tharsar etum IMP candidate alang li ko ane ke chipiduk la pen ron alam la pen Karbi Anglong adang thebi la pen di mahaso ka dok kave alang li saru post tame alang li chipiduk pen ke claim ke chipiduk alang li phan art chu dam nai jong si APHLC along jong si ke claim aning ke hang ve kamunit ninga klong ben jong si ke claim abang pulutang te sitame ne tum chini lo je alang li ajur ding klui pen si la so APHLC a song along APHLC youth along alang li piniar ni anta claim pang tang the ke det lo la pen a pot si itum alang li dam jui pen a pot si itum ningki biawe alang li ave det pen a pot si nitum ni le pa constituency a youth atum ke prajam pula pugali nitum piniar ni anta arjap kluglang alang li Darwin terona ki hai si haket cheng a hutpenta regon alar an asaya modo anstami alang li si claim nang lo alang si li si parpu hu ba banglo asi piniar ni da do thiblang ni tumke lapen alang li regon phang chu aphan ako che than nam thuing tu alang li APHLC long pen dam jui ke tum phan me piklu athe alang li phan aning chiru jibon alang li tai si khai a sentiment la pen khai a phan aning arlo che thap thora bang phuk si tum matha lo sitame alang li la som kali det si alang li hem akesar abang ta ASDC alang li abang ke
ke chenga ko ke APHLC long sinang che parjan dun lo asi pinia banke ni tu mangge CR pugar jang son lo je alang li phan pen sing ang log lo ku pia pon ma pulotang te alang li ning chiru jibon pusini tu matha lo sitame alang li pinia ni banke klang dak lo potsi nili tu malong ke lan se itu phan ke arjang tang son lo athe alang li phan son bipon ko ke thenglong a phan le bikok le puing doi voi dam chok la pon chon lo jang du thai chot dam chol gari lu regon phang choge pudam pulote lasi alang li ri sang ho tum phan tung ki puji alam ave bons tame alang li regon phang choke bai pon thap potong ke mang hudun lo ne mate alang li tum la ki dun binong lo ne na ke tum ke mang huji alam ave sita jong si alang tum la ki dun binong mate padun na alang tum bang thom vet anot phan regon phang chu kon win BJP Dwarbagori Mondol Atumta Ingdeng Plike Brapho Amhang ke thek arani ketalon pon bangso ketalon pon amay long EM Richard Tok bilapen BJP along ke the kiding atum setami chetong dun BJP Mondol President Sunaram Singh nar kachipahem phupon amay long BJP Mondol Secretary Daniel Terang Bensi lomahu atum aphan kapachini asai dengpon ada por phai sirkep apor malong methang sai hem along BJP alama pangjar pon lapen BJP founder atum aphan milur kaisi chikimopon Jasimet pini labang suamai long BJP atum amorcha 3 keja atum an chetongsi kewangji Lok Sabha kilik ahut polling station 3 ta kachepahai etji aphansi chethan chimun ponlu EM Richard Tok bipen lam theke jaipon ahut non kewangji jangmi puni pioneer kep arni campaign tangchengsi a polling station 3 along ta armu ongdung pen munit pachetong nangji lapen ward commissioner town chairman vice chairman an parta VDC chairman VDC members atum an sitami cyclem pemiji aphan sodak pen Chinipon bang so amayalong bang phokep sosiatum kaprek asong Jasmet Congress APHLC asong COC Dwarbagori constituency along ning theklong asong japu EM Richard Tok bi angnu arjapsi BJP along chepa ogdunlu Kajirong apen listening ti Karbi Anglong news All India BJP Foundation Day ani asi Bharatiya Janata Party Foundation Day ani nitum Dwarbagori Mondol BJP pen patir pipon si ta dolomara long itum aso Foundation Day Foundation Day bipon lo la pen itum ningarong pen dak kachetong Foundation Day dat kali bas tame kewangji arni MP kilik ahut alam thesame itum joint extended mate itum Mondol pen hangpon si Sokti Kendro in charge, page in charge, apen yo pilo borcha doan atum pen puching kiching ma chulong lo apen kewangziar ni ke MP election Dwarbagori pen ongdung avut palong ponsi itum Omor Singh Tisofan itum dak 6 ST parliamentary pen ke itum chitoyun po MP na so puthak si itum chingbai pon Di samala kahini lumbajong langso along KSA Inglong pho atumpen ingdeng phokebrai CST Annual General Conference ke pamanpon K ing thorlo nang longri paklar lo nang pu athepi en ponsi pinijang mi poni phaitrok arni lumbajong MSC constituency ke parlo di samala kahini lumbajong langso along ingdeng phokebrai KSA Annual General Conference ke pamanpon Jangmi poni phai pho arni pen pangcheng ponsi ni thom aparman KSA Annual General Conference ke pamanpon ajai mek ateng pen ada por phai ner kep malom pen KSA alama KSA Central Committee chunbang George Timong pen lama ingthur ponsi KSA songjapo karlitang atum aphan chikimu pedupo ada por phai crazy pen CC mate Central Executive Committee member atum pen chethan chimun ajai mek sitame dengpon Bangswa mai lagi Dipu Regional Committee atum pensi cepatir pipon Bangswa mai Karbi Anglong West Karbi Anglong kadokawi Pharo Isira nerkep kebra nerkep branch chetong dun puta KSA chunbang George Timong pen pherangkia thengnu pachini pon Lapen jangmi poni phai trok siar ni lake kijutsi arani lolasi manpeng alohi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council Siyam Dr. Tuliram Ronghang lapen tim Karbi Anglong aphansi chophapon lo anpartame alohi aman pen ka chophapon lake Mizoram Manipur anat pen loke charli ke thek ser atum aphan anta chophapon puta than pachini pon
Halapu perangke atum karjupon KSA kachingrum aphan ko an apor nang langpu karjupon ahut nang kacethan dunke KSA kachingrum ji aphan kedo an a KSA Central Committee angbong chingbai pon bom lo lapen kachingrum ji aphan der de lo lapen jongsi akenang sot pulote non kedo bom General Secretary arpu penta ji obub ji puta KSA tiripi a General Secretary George Timong pen perangke thengnu ningjepon General Conference KSA Anglong po ini lada nini kicau ni kecengsian ni lagi 5 ni lo mati atu ini 5, 6 and 7 lagi di sama number 2 nombor jong langsung lo ni pasti tu mi bagi reception lo Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong lapen 188 branch na Chetong dun lo Karbi Anglong and West Karbi Anglong lapen Haroghat Regional Committee, Hamren Regional Committee and Bogajan Regional Committee Chetong alang litung andar Chetong branch tum lo lapen ini ngamai cara tiripi mate dak Regional Committee labang ke Dipu Regional Committee ahin pensi pati pipolom laso mai long atumi bang disipun tang pen pini bang laso prom pini bang adun tuan ni bang ke pini bang ke organizational flag host lo lapen Kalitang leader tumban KSA leaders starting from Sar Pratap Chandra Tobi Kargan Hiram Timung lapen kapre leaders tumban antame nilitum ini citemu polo lapen non citemu kondet bangke nilitum dak non subject committee meeting do pen subject committee meeting do pen kini bangke nilitum delegate smith lo nilitum ciparai pon la bangke resolution deng pon la bang education su putak Karbi Autonomous Council pan nilitum ke bang jinar ni pressurized pon bonji lapen article 244A putak mat autonomous state putak immediately lapen develi pan nilitum pressurized ponji lapen drugs lapen child marriage drugs kecu Karbi Anglong lapen dipu especially dipu Bogajan lapen West Karbi Anglong latu non tan pingan nilitum peglong lasi district administration lapen police department tum nilitum chelang pen 500 se kinam tangan ison awareness lapen kapre action any council nilitum chithi koleko lapen ingsi bang nilitum ingsi ba chini bang kantum bang pulo nilitum constitution ta amend kolong lo pini kinam tang golden kopi di lailong ceparai pon teng pini nilitum constitution bang amend kolong lapen nilitum se kacau kantum bang e di sama alongri bang e iting tur thepin lang Bawa kanal itu macam kasih tular school pencenglok, medical hem pencenglok, kasih kebangkilan di sana, Karbi Autonomous Council pantame ni itu lah. Di sama number 2, di sama number 1, sitame 500 se pine la fontin, government ber kating tu nomor saya sitame angli tu min banta, kelang pon yang sih ni itu bahin pencu ni di polo. Lapen ni itu masih resolution kita tengok lah bangke. What to say? La kebangkilan ni rongos Karbi rongos saramai, tumpen cingwai cing sai pen. Ni itu lah longle land protection bang ni itu step tengok ni bang ni itu finish cingwai polo. Resolution ka tengok ni lo pini non laso delegate smith tang net pen ke ni itu resolution bang ni itu tengok ni pin la pen read out kuri pin la pen so tang net pen bang panel discussion di scope of employment laso panel discussion of panelists lage Assam University Pro Vice Chancellor Professor Sivasis Biswas Dr. Hongbaring TP Melina Turang P Additional Director Industry Lapen Rasdip ADO Agriculture Alali Tumansi Karbi Anglong Employment Aku tak bangke alali pansi penelis lapendak penan Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong delegates tuman tami alali tum pansi alali tum idea alali tum cendun loko cendun tum ni celo lapen pena bangke what to say 7 ani bangke ada betul bangke marathon race doi lapen kengdong dang ke kat doji thali ke ab doji lapen century ka chihun dui lapen open session bangke chief guest Dr. Tuliram Rohang doji lapen Karbi Autonomous Council team lapen KCS pen doji kancas di kom pen doji lapen kapre Dimapur pen doji Manipur pendui, Tripura pendui, kapre ni jom kam claim rapet. Ini North East Dialogue Forum bodo, alang li tumben kapre North East State, alang li tumtan nang citang duli.
Langlokso ahavar aradatum APHLC Congress ASDC lapen CPI mela song pen JOC BJP asong along kaching bedun. Lakha kray narkep Hawarghat MLA Dorsing Ronghang Aboha along Langlokso ahavar aradatum MP kilikahud BJP Ratchari asong along aning kachet hekedokok ajok BJP asong along kachipa okdun. Perangke amaya long Langlokso ahavar aradatum kaning jepon ki BJP asong henlo ke claim ke dam kimi theklong si pini nilitum Langlokso ahavar aradatum MLA Dorsing Ronghang along pate bokdam si Langlokso ahavar arat bang thongkya rapli abang pu bang phiatum BJP asong along chepa okdun pemelu pusi perangke thingnu ning jepon Phuloni pen oroning tikathar Karbi Anglong News Hello, mong apangsi kasi muna media YouTube tuman kemudian pen nang sitong lu kayo to kadong pajero tapi de non nang itu nilitum asong hak mata nilitum grup nang itu kopi kesoltan sinatu ini BJP Ratchari song kewan ma dalam suatu kalam nama nakal Rasya hoklo nilitung damtang 1986 pen 2023 anke pura nili movement along si nili die hard claim pen nili pursuing si claim sita pini people si 2024 anke nili BJP Ratchari song long pini kado kawe nilitung song thom pitching room pen bang nang kok ma dalam thiaban nili kado kawe Karbi Anglong rat pandar nili Chuning tu bapak cini yang tangtung kelala. Athema pini langam lo ASDC CPML kecengsi Ratchari asong nang dulu. Kalau so ang dengahut masap so nang chun lo. Masap so nang chun pen. Pini at tumon lang no nang ngajap pen. Ajo ini kalau so parti apa nang kini ke thong nang dulu. Kalau so dukko ka pista me nili ahopet CPML tumsi Japon ko ningsi thepen si nili CPML long si dogom lapen pini anda nili CPML long si dola pini tumi anda nili CPML long si dola lapen te nili pipo si BJP long pini mars nang kok ma join nang kok ma labang sok apha kalam ke bang ke nili dak kimatha dam ini ka chithe asong abang ini kacit heklong kompik ini kongres le punon ini ASDC le punon CPML le punon APHLC le punon isi Karbi salam he asom si mane basua situation on hoto mane chuhai down e chikita dode laso akimatha ajo ini sini ini rat reng nangji lapente mithang katu kabe mane kidukila karata tu kendang ko reng rapet nai pula so ake matha kan sini ini di nang maslo Benar hawar pen lo nilitung langloso awar siban